Дорооболорум. Кирилл Иванович, дорообо, убайым. Дорообо, доҕор, дорообо. Э, кырдьык, Сунтаарга Сунтаар эрэ дьонугар буолбакка, бу Саха сиригэр уонна онтон этэргэ дылы Москваҕа баран олорор атын да сирдэргэ билигин Мин хаастарын ситэн кынан барбыт дьоннор маны бу кинигэни улаханнык ааҕаллар, тоҕо гынан кини алмаас хостооһунун дьоннорун туһунан барытын үчүгэйдик суруйан турар. Уонна ити үлэлээн ааспыт сирдэригэр холобур хаамай били кэнники бу кинигэтин аан бастакы страницаттан хаҕаланар били государственность хайдах хайдары хайдан барбытын Саха Республиката хайдах аан бастаан атаҕар турбутун, хайдах онно кини Михаил Фомичтыын үлэлээбитин туһунан суруйбутугар көрдөххө бу Москваҕа кини представительство халайааччыта буола сылдьан туох баар ол кэмҥэ ким Борис Николаевич Ельцинныын, Черномырдин, председатель правительства России, араас ол туох баар миигин тоҕо кэпсэттэҕинэн сосковецтааҕы кытта сотору-сотору көрсөн кинилэри кытта туох баар бу били биһиги республикабыт былааһын разграничениетын биһиги полномочиябыт уонна бу Россия полномочията хайдах буоларын ол быһаартытыгар барытыгар кини саамай тыҥааһыннаах кэмҥэ бу билигин этэн ааспытын курдук Михаил Ефимович Николаев бастакы республика бастакы президена Саха сирин бастакы президена кинини онно манна той этэргэ дылы тигинэччи үлэлии сылдьар киһини илдьэн хаамай тыҥаан били үрүҥ хара буоларбыт этэргэ дылы хайдах суолунан сайдан барарбытын булунар кэммитигэр биһиги убайбыт Ильмен Егорович Иванов онно тиийэн туох хайдаах үлэни улахан үлэни оҥорбутун туһунан бу кинигэ аан бастаан саҕалааһыныгар суруйан турар. Оттон бу Михаил Ефимович кини үлэтин хайдах сыаналаабытын биһиги ааҕабыт. Бу кини 45 сылыгар, 80 сылыгар, 85 сааһыгар, 85 киллэрбэтэҕэ, 80 да сааһыгар хайдах кинини бу Апостол государственного служения диэн ааттаан турар. Бу отой улахан туох апостол диэнтэн ити хин ону маны ити Библияны ардымнар билэргит буолуо, отто дойду 12 апостол олорон ааспыта таҥараҕа. Онон была биһиэхэ бу хахэригэр апостол диэн Судаарыстыбаҕа улуус балааһыныгар улахан тон бу литератураҕа эҥин этэллэригэр мин истэр этим биир киһини ыраастыыллар этэ ким суорунум оллоону кини улаанан үксүн били туттан итэҕэйии өттүнэн наһаа хайаабыта үлэлэспитэ хайаабыта ньыгынан бу кини онне диэн курдук этэллэр оттон бу 100 сыллаах остуоруйаҕа Саха сиригэр Судаарыстыбаҕа хайдах киһи бэйэтин бэриниилээхтик дойдун туһугар, Сахам сирин туһугар, Россия иннигэр диэн туох баар күүһүн-уоҕун, өйүн-санаатын, сүрэҕин-быарын туран үлэлээбит биһиги биир дойдулаахпыт, биһиги убаастыыр убайбыт. Кини да буолар, ол иһин дьиҥнээҕин кини бу Михаил Ефимович мээнэ дьоҥҥо араастаан бу апостол диэн аат иҥэрбэт идэлээх. Мин биири билигин эһиэхэ кумаарабын бу Уонча сыллааҕыта Михаил Иванович сөмөлүөтүнэн Эдьигээҥҥэ көтөн тиийбитэ, биһигини кытта онно көтөн тиийбитигэр тиийэн баран гостиницаҕа киирэн дьоннор уочаратынан турабыт, бу алмаас анабар үлэһиттэрэ уонна кини. Онно бары кэлэ-кэлэ Иван Иванович, Николай Николаевич, Дмитрий Дмитриевич, Виктор Викторович дии маннык ааттар ааттар паспордарын көрдөрбүттэригэр хаҥата охторон туран баран аата аат баранан диибитэ. Кини алны уонна дьоҥҥо били аат холобур хайыырын апостол диэн этэргэ дылы Россияҕа илдьэ киһи кини ол саха сиринэн оннутунан Сунтаарынан эрэ түмүктэммэт тойохунан Сунтаарга конечно бу кэлэн үлэлии сылдьыбыт сылларын бэйэт көрүҥ 30 саастаах 31 киһи кэлэн үлэлээн турар онно бу эдэр киһи билигин 31-дээх оҕолорунан улууска үлэлэтэ киллэрдэххэ кыайа-хото тигирдибитэ дуу дуу дьэ иһин мутаргыбын Күлбөдүөт үлэһиттэр хаастарыгар уже хомсомуол салайааччыта 30 аҕыһы 31 бабыйга 30 аҕыһыгар кэлэр буоллаҕа. Тутаҕаһыгар. Дьиҥинэн туох баар элбэх сэбиэскэй кэмҥэ араас өттүнэн халайааччы өттүнэн респолком, первый бастакы райком бастакы кэртэрин билэн туран бу Совмин председателинэн, Верховный Совет председателинэн мин ити АЛРОСА улахан халайааччыларын кытта элбэх сылларга алтыһан кэлбитим. Ону кинилэр бу халайааччы, Саха сирин халайааччыларыгар сыһыаннара этэргэ дылы үстэх соҕус этэ. Орохторун маннык чаахайба курдук, орохторун дьэ үһэттэн аллара көрөөччүлэр. Ото Климент Егорович улаханнык ити ким Демьянов Иван Кириллович иҥин диэн улахан ити эмиэ билигин оҕондаттан тахсыбыт дьоннор. Отой толлон кэпсэтэллэр этэ. Матвеев Александр ким Софронович. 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 Бииргэ үлэлиир Кини холобур онно Штыровка ким президентом компании Вячеслав Анатольевич Штыров үлэлииригэр вице-президент уонна управ делами хайдах эмиэ той бэйэтэ көрүүлээх истиилээх киирбит тахсыбыт саҥалаах иҥэлээх Өтөрү-батары хаҥаран сүрдээх киһи. Онон баран Климиновичка кэллэҕинэ отой атын буола түһэллэр. Онон кини бу кэлии да дьон буоллун, улахан тойоттор да буоллуннар, уонна бэйэтэ көстүүтүнэн даҕаны хааскалары эдэр дьонно көрүҥ, бу кини Хабаровскайга үөрэнэ сылдьыбыт кэмнэрин, чөт-чалаах сылдьан бу үрдүн тахса сылдьан туохха уже улахан үлэҕэ бастакы ким тыа хаһаайыстыбатын улахан баатырытэлээн онно бастакы холбооччунан киирэн депутаттыы сылдьар кэмнэрин Верховнай кэнники Ил Түмэн киинин буолбакка төрт уонна нааҕардаҕынан көстө даҕаны улахан да даҕаны таҥнан-хаптан биһиги хааман сиибит иһэр буоллаҕына ыраахтан көстөр. Ити мин Ил Түмэҥҥэ үлэлиир туох хаан бастаан 2 сыллаахха үһүс содурка үлэлэһэр Онно уһун сылларга Верховнай Советка онно Ил Түмэн бастакы содурдун аастаах дьоннор кичэлэр кэлэн ардар өттүлэрэ этэллэр журналист өттүлэрэ фотографтар ол этэллэр этэ. Бу биһиги былаанан сырса сылдьан биир киһини түһэрэр этибит. Кинилэр көрүс Дьон уруй. Көстөр да дьүһүнүнэн аҥарда иҥэтэ тутта-хапта сылдьара отой туспа дьи кэрэхсии киһитэ этэ диэн этэллэр. Онон билигин даҕаны биһиги Питяс көрбүт ол биһэн да туоллар отой үчүгэйдэр. Биһиги киниэхэ отой хайаан даҕаны үчүгэй кытаанах доруобуйаны баарыахпытын наада. Даҕаны буолбакка даҕаны кини билигин блогер буолан турар. Ким билигин Николай Барбик Коля кэпсиэ кинини туох да туохтарга ити араас республика таһымыгар, Россия таһымыгар буолар араас балаһыанньаларга туох эмэ үөскээтэҕинэ хайаан даҕаны бэйэтин тугун өйүн бу санаатын этэн туох санаалааҕын хайдах толкуйдуурун эбэһээт үллэстэр. Инньэ гынан исрэгэтэ билигин даҕаны кини туохтан бу общественнай олохтон дьаһахтан тэйбэт. Уонна инник сылдьара тойох гынан үчүгэй, тойох төһөннөн киһи бэйэтин потенциалын бүтэһигэр бун туһаннааҕына уһун үөрдээх деген чэбдик буолар. Ол мин убайбар баарыан бу кинигэтэ сүрэхтэнэригэр бу особенно хайаан даҕаны Библиотекара буолбакка, өссө оскуолаларга хайыахпыт, түҥэтиэхпит бу буоллаҕынан настольнай кинигэ курдук буолуохтаах. Хаһан эрэ өр сыллаахха бу ким диэн таһааран турабыт. Ратую за светлое завтра население Якутского севера диэн Николай Егорович Андросов киһитэ. Глава таһаарбытын билигин хоту настольнай кинигэ оҥостон олороллор. Бу кып-кыра диэн кинигэ. 500 сыллаах манна кинигэ буолбатах, ол гынан баран настольнай. Блин, манна балынан тоҕо гин настольнай кинигэ буолуохтааҕый? Бу баланын кэм кэрдии диэн. Бу эдэр дьон биһиги хаастаах убайдарбыт хайдах үлэлээх-хамнаан, хайдах дойдуларын иннигэр бэйэлэрин туох баар күүстэрин-уохтарын, өйдөрүн-санааларын кыахтарын батын туһанан үлэлээн-хамнаан кэлбиттэрин билиэхтэрин наада. Онно онно тардыһыахха наада. Мин тоҕо бу кини хабат эдэр хүрбэт үрдүгэр хүрбэһэттэтигэр ол комсомолга үлэлээтэ диибин. Отут бииригэр Абыйга баран бастакы кыртаанан үлэлээн эмиэ уһун Абый Ол иһин этэбин, хайаан даҕаны киһи эдэр саастаах общественнай үлэҕэ хайаан да эриллиэхтээх. Оччоҕунан эрэ киһи түргэнник сайдар, киһи иннин-кэннин бэйэтин уже көрүнэр уонна бэйэтэ мнениелаах, хайыыр буоларга ол элбэх киһини алтыһар, бэйэтин өйүн-санаатын үллэстэр киһи хайдан барар. Онон мин убайбар баҕарыам этэ өссө даҕаны уһун дьоллоох олоҕу, хайаан даҕаны өссө даҕаны суруйа хайы тураргар уонна оттон быйыл кыах баар буоллаҕына Тимур Егорович Сунтаарбыт ыһыаҕа киһи киһи биһиэхэ онлайн эйиэхэ ыһыах оҥорор. Онно бу туох баарыттан Сунтаарын дьонугар махтал бу уолбутугар Күлмэн Укрышка киҥэтин сүрэхтээн элбэх баҕайы буолан дойдубутугар Нэлгээйигэ мустан кинигэни көрөн уонна бу кэнники кэлэр ыччаттарга, кэлэр ыччаттарга тиэрдэр гына үлэлэһиэххэ диэн этиэхпин баҕарабын. Туох баарга барыта үчүгэйи, доруобуйаны баҕара хаалабын.